Bizim hayatımızda var olanlar yok olanlardan daha fazla. Şöyle 2 tane yaprak çıkarın. Hayatınızda var olanları yazın. Yaprak yetmez. Bir de yok olanları yazın İsmail. Yani yarım yaprağa anca varırız. Şeytan hangisini gösterir sizce? Yok olanları gösterecek. Senin canını sıkacak, motivasyonunu bozacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki aza şükretmeyen çoğa da şükretmez. Nasıl hadis Yunus? İnanılmaz bir hadis değil mi? Ya sen o küçükleri görmüyorsun ya. Benim verdiğim büyük nimetleri göremezsin ki. Çünkü kabiliyetler orada gelişir. Küçük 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 küçük. Allah Allah. Şimdi eski kuşak yokluk içinde olgunlaştı. Hayattan lezzet almayı oradan öğrendi. Yokluk içinde. Şimdi mesela bizim de çocukluğumuzda bakkala gideceksin de canını çektiği bir çikolata ya. Onlar sınırlı yani. Ayda alışverişe götürür. Ayda bir kez seni götürür, 3 şey aldırır. O ışıklı ayakkabının ilk alındığı günü hatırlıyor musunuz? Yani basmıyorsun, havada yürüyorsun. Sonra diyorsun ki bu ışık niye yanmıyor? Havada yürüyor mutluluktan. He? Tam böyle okulda futbol müsabakaları falan başlar. Senin de gözüne birinden eşofman ilişmiştir. İşte çocuk öylesin yani. Baba şu eşofmanı almak lazım, şu eşofman. Şimdi eski dönem öyle öğrendi. Şimdiki dönem olgunlaşmayı varlık içerisinde öğreniyor. Doğru mu? Çocuklar kolay elde ederek büyüyor. 2 hastalık geliyor. Biri konformizm. Yani ben konfordan vazgeçemem. Diğeri egoizm. Ben. Hadi şimdi bakalım çocuklara oyuncaklarını paylaştırın da göreyim. Çok zor değil mi? O kadar çok oyuncak var ki paylaşmayı bilmiyor. Allah Allah. O Freud'un bir tezi vardı ya hani insan haz peşinde koşar falan. Oraya evrildik sanki değil mi? Lezzet nerede? Ben orada. Lezzet nerede? Ben orada. Haz nerede? Ben orada. Allah Allah. Şimdi bu ben merkezciliğin en büyük problemi ne biliyor musun? Bütün kötülükleri bir odaya koyun. Şöyle süzün. Ne çıkar biliyor musunuz? Empati noksanlığı çıkar. Az önce söylemiş miydim o seri katil olayını? Bir seri katilin en büyük özelliği empati yapmamasıymış. Çünkü yaptığı anda icraatını yapamaz. Bir Müslümanın da en büyük yapması gereken şey empati. Bir mümin kendisi için istediğini diğer Müslüman kardeşi için istemedikçe hakikaten iman etmiş olamaz. Ne özelliği bu? Kıyası bir nefsi. Empati yani. Bütün kötülükleri bir odaya toplayın. Şöyle süzün. Altından ne çıkar biliyor musunuz? Empati noksanlığı çıkar. Empatiyi engelleyen şey ne? Egoizm. Benim. Tek önemli benim. Her şey bende. Bu konfor hastalığı ve egoizm özellikle pandemiden sonra patladı. Fark ettiniz mi onu? Pandemiden sonra insanlar evine kapandı. Bazı şeylerin onları mutlu etmediğini anladı. Şuraya kadar anladılar. Hayat geçiciymiş. Bu dünya için bu kadar mücadele etmeye gerek yokmuş. Bak buraya kadar sorun yok. O yüzden en önemli benim. Ya işte orada problem çıktı. Allah Allah. Bak hatta dikkat edin Avrupa'nın bazı yerlerinde çalışma haftanın 4 gününe çekildi. Türkiye'de de birçok yerde hibrit sistem var. Benim bazı arkadaşlarım var. 1 gün ofise gidiyor, 4 gün evinde çalışıyor. Hibrit sisteme geçtiler. Öyle mi? Tatiller arttı. Mesela biz eskiden bir mal sipariş ederdik, 2 haftada gelirdi. Şimdi 2 ayda geliyor. Neden? Beyaz yakalılar bile sıkıldı yani. Çok fazla çalışmak istemiyor. Pandeminin böyle etkileri oldu. Sadece Allah Azze ve Celle birkaç hamle sonra tam sonuçla bağlatacak. Ahiret varmış dedirtecek yani. Şimdi böyle olduğunda farkında mısınız? İnsanlar ben merkezci bir hayata geçti ama arzu ettiği lezzeti yakalayamadı. Madem lezzeti yakalayamadı, ben merkezci hayatlara niye geçiyor bu adamlar? Lezzet bulamadığı için mi geçiyor? Hayır. Hayat mertebesi düşünce lezzete ihtiyacın kalmıyor. Yani insanlığını yitirmen gerekiyor. Şimdi şurada hani şu pislik toplayan bir böcek var ya, pislik böceği, bildiniz değil mi? Bir pislik böceğini şurada görsek, o da müşahhas bir hal alsa, konuşsak onunla. Ya bu pislik taşınır mı ya? Cevap verecektir. Ne taşıması? Ben onu eve götürüyorum. Çocuklara yediriyorum. Evimi de o pislikten yapıyorum. Onun için şaşırtıcı bir durum mu pislik? Hayır. Benim için şaşırtıcı bir durum mu? Evet. Neden? Çünkü hayat mertebelerimiz aynı değil. Bizim insani hayat mertebesi o pisliği kabul etmiyor. Ama onun hayvani hayat mertebesi o pisliği normal görüyor. Egoizm bir insanın hayat mertebesini düşürdüğünden dolayı. Adeta hayvan gibi bir hayat yaşadığından dolayı. Başını esrardan kaldırmayanlar var. Öyle mi? Şimdi zahirde baktığında Ali Veli. Ama hakikatte öyle değil. Hayat mertebesi düştüğünden bir şeylere ihtiyacı olmadığını zannediyor. Bir parça insani duygular cihetinde kalbi çalışan bir insan evet diye çığlık atmadan bu hayattan gidemez. Mümkün değil gidemez. Yani bu çığlıkları atmayanlar niye atmıyormuş anladınız mı? Çünkü hayat mertebesi düşüyor. Ruhun alacağı lezzetlerin her birisi yok oluyor. Şimdi dersin şurasını söyleyeceğim.
Dersi yavaş yavaş toparlayacağım. Neden anlattım bunları? Konfor alanıymış, egoizmmiş, lezzetler gitmiş. Neden anlattım? Şu yüzden. Dünyada insanın mutluluğu yakalayabileceği en büyük makama ne demişler biliyor musunuz? Rıza makamı. Mutluluğun sırrı neredeymiş? Rıza makamındaymış. Allah Allah. Rıza makamı nedir? Allah Azze ve Celle tarafından başına gelen şeylerden razı olmak. Pozitif psikoloji ne diyor biliyor musunuz? Cümleye bakın. İnsanın mutluluğu şuna bağlıdır ki insanın hayatından razı olması. Pozitif psikoloji söylüyor bunu. Hangi makam oluyor bu? Rıza makamı. İnsanın hayatından razı olması ne demek? 2 basamağı var. 1, o an verileni kabul etmek. 2, mücadeleye devam etmek. Mutluluğun sırrı buradaymış. 1, o an verileni kabul etmek. Saçım niye böyle? Boyum niye böyle? Annem niye böyle? Mesleğim niye böyle? Şu bacağım sakat, bu bacağım niye böyle? Bu kot niye böyle? Bu gömlek niye böyle? Hayır, hayır. O an verileni kabul etmek. 2, mücadeleye devam etmek. Mutsuzluğun da tarifini yapmışlar. Mutsuzluk ne demekmiş biliyor musunuz? O an verilenin beklentilerin ile örtüşmemesi. Bu da mutsuzluğun tarifiymiş. Bir insan demek ki beklentisiz olursa çaresiz de kalmaz. Bakın mutluluk buymuş. Bir insan beklentisiz olursa çaresiz de kalmazmış. Allah Allah. Hayattan razı olmayanların psikolojik sorunları bitmeyecek. İş yerinde beni sevmediler, ailem benimle ilgilenmedi, şu arkadaşlara bak böyle vefasız mı olur, şu göbeğime bak, şu saçıma bak, şu hastalığıma bak, şu arabama bak bir de şu öbürünün arabasına bak. Allah Allah. Şimdi bizler zenginliği mutluluk getirir diye zannediyoruz. Zenginlik uzun vadede mutluluk getiremez. Bazı mutsuzlukları engelleyebilir. Eyvallah. Ama uzun vadede beklenen mutluluğu getiremez. Bir insan o servete ulaşamadığında o servetin mutluluk getireceğini hayal ediyor. O servete ulaşınca da bir müddet ona mutluluk getiriyor, sonra tatmin olmuyor. Sonra şunu anlıyor. Onun istediği şey kalite. Ve kalite dediğin olay parayla satın alınmıyor. Kaliteli dostu kaç paraya nereden alırız? Alamıyorsun işte. Kalite dediğin seni asıl tatmin ve mutlu edecek olay kazılarak bulunmak zorunda, mücadeleye vabeste. Anladın mı olayı? Yani zenginlik bu bağlamda mutluluk getiren bir şey değildir. Bunu bizim buradaki arkadaşlar daha iyi anlar. Çünkü bazı maddi olgunluklara erişmiş ama psikolojisi bozuk arkadaşlarımız çok geliyor buralardan. Yani en aşikar örnekleri de buralarda oluyor. Bakın bizim iç daralmalarımıza, sıkışmalarımıza, mutsuzluklarımıza bakın. O an ile alakası yoktur. Konu o anın olayı değilmiş. Ömer şu an bir olay yaşadın ve mutsuz oldun. Konu şu anın olayı değil. Ne anlatıyorsun? Bak şunu anlatıyorum. Hani ben derste insanın ruhunu inşa etmek dedim. Sonra bu cümleye dikkat edin dedim. Bakın insanın ruhunun inşa edilmesi ne demektir? Bizim günlük hayattaki tavırlarımızı belirleyen bilincimiz değil, Freud'un tabiriyle bilinç dışımız. Üstad Hazretleri de ona şuuraltı muktesebatı diyor. Bizim saniyede ruhumuza gelen veri girişi 11 milyon bit. Zihninin şimdi şuurlu düşündüğü 4 bit. Farkı anladınız mı? 11 milyon bit veri giriyor. Senin şuurla düşünebildiğin 4 bit. Kalanı nereye gidiyor? Kalanı şuuraltı muktesebatı dediğimiz karar vermeyi, o anki refleksi, tepkimizi, duygu değişimimizi belirleyen ruhumuzun inşası. Şuradan şu suyu alıp hemen birine fırlatsam o an o kişi düşünerek tepki vermez ona. Biri böyle yapar, biri böyle yapar. Biri hep hayatında ruhunu kahramanlık olarak inşa etmiştir. Şöyle yapar, hayırdır der yani. O an düşünerek mi tepki verdin? Ruhun daraldığı anda da düşünerek çıkamıyorsun. Farkında mısın? İşte bizim temel mutluluğumuzu kurtaracak olay o an yaşadığımız problem ile çözülmüyor. Ruh inşa edilecek. Buzdağının altının görünmeyen kısmının tepkileri iman cihetinde geliştirilecek. Tohum olan özellikler ağaç haline dönüşecek. Daha sonra o an, o gün seni yıkacak, üzecek bir olay yaşadığın anda bilincinle değil, bilinç dışınla, yani şuuraltı muktesebatınla, yani ruhunun inşası ve olgunluğuyla, yani maneviyatınla, yani manevi hayatınla verdiğin tepki o andaki belayı izale etmene, def etmene vesile olacak.
Şunun için anlattım. Keşke sihirli değnekle dokunmuş gibi bir şey olsa. Öyle bir şey yok. Bir problemin mi var? Kazanla devrilen kaşıkla toplanıyor. Bugünden başlamak zorundasın. Yok ben bugün avariyle devam edeceğim. Hiç iman miman uğraşamam. Hadi 40'tan 50'den sonra göreyim seni. Dünyanın ağırlığıyla baş etmenin bir yolunu bul. Bugün başlamak lazım. Bugün. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. İslam'la konuşmuşlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış İslam'dan bir evlatsın lan sen. Boğulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesan kitabı sizlerle. mybedesten.com'dan sipariş verebilirsiniz.